E toe faatalofa atu i lenei taeao fou lou atunuu pele Samoa. Ia, e muamua ona faatolima atu i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu i le faaauauina foi o tiute ma faiva o lenei aso. Malo le tauatai, malo foi le alausu i tiute ma faiva o lenei aso. Viia le alofa ma le agalelei o le Atua le mafai foi ona tatou toe aulia mai le amataga o lenei vaiaso. Ia ina ua ta tonu le itula 11 i Aukilagi nei i le Ofisa Faasalalau o le tatou tautua ma le auaunaga a le Global Kingdom TV, malo le soifua manuia. E avatu le lima faatalofa i ao sinasina o le talalelei, tama ma tina matutua, nai o tatou tuaa o lo o tapuai mai maota ma laoa, faamanuia tele le Atua i lenei taeao. E avatu foi le faatalofa i aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga o lo o taualagaina le savali o le talalelei, nisi o itulagi o lo o fai tapuaiga i lenei aso aemaise o le faamanatuina o le aso faapitoa o tina. Malo le faitaulaga i le Atua. E avatu foi le faatolima ma le faatalofa i auauna totofi a le Atua, ia, o lo o matou oloolo pitovaa i lenei foi itu o le misiona, susuga i faafeagaiga ma o latou faletua, ia ae tainane foi le aufaigaluega folafola o le talalelei, malo le soifua manuia. Lenei taeao, se taeao matagofie i le alofa ma le agalelei o le Atua, fai foi ona tatou toe laulua fesilafai i luga o peau galugalu o le ea i lona agalelei faasoa mo i tatou. Vaese uga o tatou valavala, ia ona o nisi foi o fuafuaga ma polokalame, ia le faatuaoia, ia ae faafetai i le Atua, lea ua mafai ona toe maua le avanoa tatou te toe talatalanoa ai ma faasoa i le lelei o le Atua, ia aemaise o lana upu fetalai mo i tatou, tapasaina ai pea le tatou folauga faaleagaga. Malo le tapena, malo foi le mo le aso faapitoa o tina i le aso ananafi. Nisi o itulagi sa faamanatuina le aso sa o tina i le aso ananafi. Viia le Alii, matagofie, aulelei nai o tatou tina, tina uma o Samoa i le lalolagi atoa, malo fai o le faiva. Ia i le itupa o tama, i le gata i lea o alo ma fanau, i le tapenaina o le aso faapitoa o tina, ia e faamanatuina ai foi lo latou galuega fai, o latou taimi, o latou atoatoa o lo o tuu i totonu o tatou aiga, ia aua le fatuaiga tausi. Malo le alolofa nai o tatou tina, viia le Alii, vaaia le sagisagi fiafia o nai o tatou tina, ia ona o mea sili ma mea lelei ma mea matagofie na tapenaina e aiga, tama ma fanau, ia aemaise foi o tonu o Ekalesia, viia le Atua. E le o le tamaoaiga, e le o le oa, a o le mafutaga le mea sili ona taua e pei ona vaaia i le aso ananafi, e viia ai le Atua. Malo, malo le fai mea lelei nai a tatou tina, ia aua e tele ma anoanoai, ia lo latou taimi o lo o faapena ona galueaiina ai ia mea uma lava i totonu o tatou aiga. Viia le Alii, malo le alolofa nei o tatou tina i le aso ananafi, ia aemaise foi lenei aso i nisi o itulagi o lo o fai tapuaiga ma faamanatuina le aso faapitoa o tina, ia e aualofa atu le tatou polokalame o le malu taeao faaleagaga i tina uma lava o Samoa o lo o faamanatuina i le aso a latou aso faapitoa. Happy Mother's Day, viia le Alii. Ia, see atu le tatou faamalo ma le tatou faatalofa i luga o upega tafailagi, i luga o le tatou Facebook Live, faapea foi le tatou YouTube Live, o luga o le tatou website, ia aemaise i luga o le tatou alaata o lo o agai atu ai tatou polokalame i lea aso ma lea aso. Malo afua i lau maua i le alofa silisili ese o le tatou Tapaau Sili i le lagi, aua o lea ua tatou toe aulia mai foi i le amataga o lenei vaiaso, ana le seanoa le Atua, e le mafai ona tatou fetapa'i, e le mafai ona e silasila mai, maimoa mai, ia, ma ou vaavaai atu foi i lenei taeao ma tatou maua se fesilafaiga paia i luma o le silafaga a le Atua. Viia le Alii, malo, malo le faitaulaga i le Atua, malo le galulue le la foi vaiaso ua tuanai atu e le i faigofie le tapenaina o le aso faapitoa nei o tatou tinā, ia ae faafetai ua malie o latou loto, ua malie atoatoa o latou finagalo, ia i tapenaga fanau, tapenaga a nai tamā, tapenaga a nai ekalesia, tapenaga a le nuu, mea uma lava sa gapatia ma olooloia ai, auā le tapenaina o le aso faapitoa nei o tatou tinā. Malo, viia le Atua. E tatau ona ave le tatou atoatoa, tatau ona ave le tatou fai mea lelei mo nai o tatou tinā, ia, aua o i latou ia o lo o tapenaina o tatou aiga i aso uma o le tatou savaliga, e aumai le fautua lelei, e aumai le sasa, e aumai le ote, ia, auā le leoleoina o tatou aiga, ina ia i ai le mataala ia te i tatou, a o tatou folau i lenei folauga faaleagaga o lo o tatou tamomoe ai, ina ia saofaga o tatou aiga i le manuia e faavavau ua uma ona tapenaina e le Atua. Mea la lea, viia le Atua, once again, happy Mother's Day, ia, i lalolagi atoa sa faamanatuina le Aso Sa Tinā, ia aemaise nisi o itulagi o lo o faamanatuina i le aso faamanuia atu le aso faapitoa o tinā. See atu le tatou faamalo i luga o upega tafailagi lea ou te vaavaai atu lea ua pale mai le auauna a le Atua, le Susuga ia Solofua Ioane, ia mafuta mai foi i lenei taeao, faamanuia atu le Atua uso, malo foi le usu, malo foi le alausu i tiute fai o lenei aso. Ia tatou feiloai i le tatou laumua i se taimi, a ia agalelei le Atua i tiute ma faiva o lenei aso. Faatalofa atu foi i le Tofina Pele, le Tofina ia Galo ma le aiga, faafetai tele le mafuta mai, malo foi le tatalo, malo le taputapuai. Ia, talitonu sa tele ni meaalofa le Aso Sa o Tinā, viia le Atua. Ia, faatalofa atu foi i le uso ia Tamatasi Losi, mafuta mai Samoa, viia le Atua, malo foi faafetai le fai mea lelei mo nai o tatou tinā. Vaavaai atu foi i le mafutaga a le uso i Vaitele, malo, malo matagofie le aso o nai tinā. Ia viia le Atua, talitonu fiafia i latou ma faamalieina o latou loto ia i le tapenaga a nai a tatou fanau, ia aemaise Ekalesia. Ia aemaise nisi o le tatou aiga ua le maua atu le vaai i lenei taeao. Ia a faapea lea e te lagona mai lou leo, e faatalofa atu ma faamalo atu lenei taeao i le suafa aulelei o le tatou Tupu Silisili o Iesu Keriso. Viia le Alii, masalo e le umi se faamalosi i lenei taeao, lea ou te vaavaai atu, ia, pei o au le full time i le aso lenei, ia, aua le kavaina o tatou polokalame ona o nisi foi o tuatuanoa o susuga i faafeagaiga. Ia, e leai se afaina, faafetai i le Atua i le malosi faaopoopo, foai lea aso ma lea aso, ia, tatou te galulue ai mo ia ma lona finagalo, malo fai o le faiva, malo le pale, malo le tatalo, malo le saili, viia le Atua. Nei la taeao, ia, e le uma le fia talatalanoa ma faasoa i le i le matagofie o nai o tatou tinā, aua o le, o le, o le faalupega ia o tatou tinā, ese le tele o faalupega o tatou tinā, o le, o le ola i totonu o aiga, o le pae ma le auli, o tinā fai mai o le, o amuia le ua maua se ava amio lelei. Fai mai ea, leaga e silisili lona tau i penina. Oka oka se matautia o le talanoa mai o le Tusi Paia i, i le tinā e mataʻu i le Atua, i le tinā e, e, e tele lona faatuatua, fai mai ea, o le ava amio lelei, o ai ea se ua maua? Ia viia oe fanau, amuia oe tamā, ua tatou maua ni tinā, fai mai le tala a le Tusi Paia, e silisili lona tau i penina. O le penina e maua i le loloto o le moana. O le penina o se mea e, e anagata, o se mea e, e faapena, o, e le faigofie ona saili le penina leaga e te alu i le loloto o le, o le moana, ae fai mai le tala a le Tusi Paia, o le ava amio lelei o ai ea se ua maua, e silisili lona tau i penina. Ia, pei la o le tinā ia Galo, ia, o le tinā ia Nancy, po o le tofine ia Pualemamae, o ai ea se ua maua. Amuia pale soo. A pou, Amuia le tama ia Semisi, amuia le tama ua ia maua se ava amio lelei, pe afai o e faafofoga mai i lenei taeao, tinā, ava amio lelei, tinā la lelei, ae fai mai le tala a le Tusi Paia, O ai ea se ua maua? O le tagata la ua ia maua le ava amio lelei, fai mai le tala a le Tusi Paia, ua silisili lona tau i penina. O lona uiga e le mafai ona faatauina. O se, o se mea e faapena ona faigata ona saili. Ia e faafetai i le Atua, ia ua ia foai ni tinā amio lelei. Faafetai Pou, ioe, moni ma faamaoni. Ah, o le go to Jesus a, ia e aumai ai le ava amio lelei, o le faamaoni ai ia Iesu. Ia lea foi ua maua e si ou uso ia Paleso o se ava amio lelei e silisili lona tau i penina. Le vaai lea i ai i le matautia o le upu a le Atua. Fai mai e a? Ua faatuatua ia te ia le loto o lana tane. Oka oka ai, a. Ia, e leai se isi o le tinā o le faamoemoega lea o aiga. O le faamoemoega lea o tama i mea uma i totonu o le aiga, totonu o le ekalesia, totonu o faalapotopotoga, totonu o le nuu. Aisea? Leaga o le tiute ma le tofi o le tinā, oka oka ai. Fai mai e le mativa o ia i oloa. Ia, ia. Ia faafetai. Ah. Ia e amuia foi tinā ua latou maua ni tamā aulelei. Ae te iloa la le mea malie, fai mai le tala a le Tusi Paia, o le ava amio lelei lea, e fai mai e silisili lona tau i penina, ua faatuatua ia te ia le loto o lana tane. Oka oka ai, sorry. Lona uiga, e alu le tama e faigaluega, a o lona loto o la e, o la e alu ia mami ma le fatu o daddy. Viia le Alii. Ah, lona uiga, o la e alu ia susuga i le aoao e faigaluega, a la e nofo pou ma le fatu o le tama, ma le loto o le tama. Viia le Alii. Ah, agalelei, Oka oka ai. Ah. Ua faatuatua ia te ia le loto o lana tane. Aisea? Leaga e le mativa o ia i oloa. Oka oka sole. Le tinā e silisili lona tau i penina. E leai se mea e mativa ai. E leai se mea e oge ai. E leai se mea e matelaina ai. Aisea? Leaga e fai mai le tala a le Tusi Paia, O le tinā amio lelei, o ai ea se ua maua? O le tinā lea e silisili lona tau i penina. Ia lea la ua pale mai foi le isi tinā aulelei lea o Gemma, a, oka oka e, tasi lea tinā o lo o nofo ma le loto o lana tane. Viia le Alii. A. E ō lava nai tama e faigaluega, ae popole lava i le, i, i nai tinā, a. A foi o tinā, oso atu i lea faleoloa, alu atu i lea faleoloa. Viia le Alii. Ua faatuatua ia te ia le loto o lana tane, e le mativa o ia i oloa. Ia, faafetai foi i le tinā ia Ropeta, ia, o le tinā ia Tema, lea ua pale mai lenei taeao. Viia le Atua. O le ava amio lelei, o ai ea se ua ia maua? Amuia le tama ua ia maua se ava amio lelei. A, a, a amio lelei le, le tinā, lona uiga. Oka, oka e sole. Fai mai lea o tala a le Tusi Paia. Fai mai e agalelei o ia ia te ia, ae le agaleaga i aso uma o lona olaga. Oka oka ai. A, lona uiga faapea e, e alofa o ia ia te ia. Leaga foi lea ua tasi le tinā ma le tamā. Amene. A oo la le taimi e, e, e gotouga ai le alofa lea faale-Atua i loto o tatou tinā, e le toe alu lona loto i se isi tagata. Viia le Alii. Aisea? Leaga o lea ua ave i ai le faatuatua o tama, o lea ua ave i ai le atoatoa o tama, o lea ua ave i ai le faatuatuaga atoa o tama, leaga e le mativa o ia i oloa. Mai laia e agalelei o ia ia te ia, ae le agaleaga i aso uma o lona olaga. Oka oka e, a. Amuia tinā, tele ni meaalofa i le aso ananafi. Viia le Alii. Tele meaalofa. Aua ne i galo le aso Sa o Tama faamolemole. Haleluia. O le, o le matagofie la o le, o le, o le, o le tinā lea e talanoa mai ai le tatou tusi i le taeao lenei, le tinā amio lelei, e silisili lona tau i Penina, e faatuatua ia te ia le loto o lana tane, e le mativa o ia i se mea, o le tinā e agalelei. Oka oka. Ia wai le sau i le igoa o tatou, tatou tinā lea o agalelei agalofa. Ah, oka, amu. I le ki oa foi la alii a shine mai le teine matone le alii o le sau Tusi Paia lona suafa. Viia le Alii. O le, o le, o le tinā lea, o le fai o le tinā galue. O le tinā e le malōlō. O le tinā e saili malo. Aua e faitau e le tatou Tusi Fai mai ea, na te sailia fulufulu mamoe. Fai mai ua galue ai ona lima ma le fiafia. Wow. Lona uiga o le tinā e lelei lana, e lelei lana suisui. Amene. O le tinā e, e sao ai ia, ia aso la o matou laiti, a, ma o lou tinā e suisui. A tulou foi lele a avatu la matou ofu foi lele i lou matua i se masae foi lele e avatu e sui, a, sorry, e aumai ofu ua, a faapea o ofu a kama. Ia e aumai ofu a tama ua fai piliki. Matautia suisui a lou tinā. Ah, e avatu ofu a tama e mai ua fai ma piliki. Oka oka e sole, ae faafetai le agalelei o le Atua. Ka ke le o koe ofu ni ofu fai piliki. Lona uiga o lea, o le tinā e lelei lona, lana, e galue, e fiafia e, e galue i mea ua i ona lima, e galue ai ma le fiafia, e na te sailia fulufulu mamoe ma lino. O le a le, o le a le tu faaleagaga o lea mea? O le tinā e le malōlō lona mafaufau. O le tinā e saili malo, o le tinā e, e saili manuia mo lona aiga. O le tinā e faapena ona tuu atu lona loto i le Atua mo se manuia o le aiga. Ua vaai ai mea e saili e le tinā lea, le tinā amio lelei, le tinā e silisili lona tau i penina, le tinā e faatuatua i ai le loto o lana tanu, le tinā e le mativa i se mea, e le mativa i se oloa oka oka solo. Amuia tamā ua latou maua ni tinā aulelei, silisili lona tau i penina. Mea lea, viia le Alii, e le taugofie le tau o outou tinā. Ou te faapea atu lenei taeao, malo fai o le faiva, malo tautua, malo auauna, malo tausi aiga. Viia le Alii. Praise the Lord. Amene. E ui lava na o nai tama e faigaluega ae popole mai nai tinā i le, wow, me tinā e aso. A alu tinā e faatau taeao e oo mai i le fale ua la pō le aso a. Viia le Atua. Lona uiga, o se tinā foi lele e, e saili i taimi uma, e tapena i taimi uma. Fai mea, na te sailia fulufulu mamoe ma lino. O lona uiga e alu e saili mea e sui ai ia ofu a lana whanau. Fai mai ua galue ai ona lima ma le fiafia. Oka oka, se mea ua faatusa ai e le Tusi Paia le tinā lea le avā amio lelei. O ai ea se ua na maua? Maua e pale soo. Maua e se misi. Maua e le, e le, e le tamā o le, o le tane agalelei. Maua e le tane a Tema. maua e le tamā po o le tane a le tinā ia Ropeta. Oka oka ai, a. Viia le Alii. Viia le Atua. Faatalofa atu i si ou tinā faaleagaga, faletua po o le tinā o le galuega, Tise Gasu. Ia, once again, happy Mother's Day, tinā. Malo foi mo le aso ananafi. Ese le tou aulelei. Se leitioa le tala a le Tusi Paia, a, o le ava ni o lelei, o ai ea se ua na maua? Ua maua e faaofo Fereti Gasu Gray mai Satupaitea ma Sili i Savaii. Sole, pau lenei o se vaiaso makuaʻi empty lava le bank account a nai tama i le faiga tinā. Ah, sole, matautia le oa tinā i le vaiaso lea na tea nei. Ah, fai ai le empty, fai ai le leai o se mea. Ae te iloa, e leai ma se mea e popole ai tama. Ah, Viia le Alii. Viia le Atua. O ai ea se ua na maua? Maua e pale soo all the way from Vailoa, Palauli. Viia le Atua. Matagofie le upu a le Atua. Na te sailia. O le upu ngā e uke fia highlighting le taeao nei. Ah. E na te sailia fulufulu mamoe ma lino. E na te sailia meaai mo lana fanau. E na te sailia se upu a le Atua mo le aiga. E na te sailia fautuaga lelei mo le tamā. E na te sailia le, le ala e savavali ai le aiga. Aga fai mai tala le Tusi Paia, ua galue ai o ia i ona lima ma le fiafia, e tusa foi o ia ma vaa o le faatauoa. So, lona uiga o le tinā lea o le tinā mauoa. So o se tinā galue lava, o le tinā e tamaoaiga. O le tinā e le mativa i oloa, na fai mai i tala le Tusi Paia. O le tinā e agalelei ae le agaleaga. Amene. Viia le Alii. Faafetai lava i lau susuga i le faafeagaiga, susuga i faafeagaiga ia Seve, Selota Ainofo, faafetai lava le mafuta mai foi i lenei taeao, faamanuia atu le Aso Sa o Tina le Faletua. Malo foi le faisauniga i le aso ananafi, viia le Alii. Ioe, o le tinā e fai mai ua faatusa o ia o le, o le vaa faatauoa. Na a kau le vaa faatauoa, o vaa foi e le alu atu i le isi atunuu e alu i le isi atunuu e ave lea, e ave ia faafetauaiga oloa. Ae fai mai le tala a le Tusi Paia, ua galue ai o ia i ona lima ma le fiafia, auā ua tusa o ia ma vaa o le faatauoa. E mamao le mea e aumai ai ana meaai. Amene. Te iloa, ou te manatua i le aso ananafi, pe a toe tomanatu i galuega tina. Aso ou laitiiti, pe a fua la i le tala a le Tusi Paia, e mamao le mea e aumai ai ana meaai. Aso ia a a alu lou tina e toli ulu se i tulou, e tuu au i totonu o le atu, ona amo lea e lou tina ma ma o Viia le Alii, ma te o toli ulu, ia uma lana toli ulu, ia tuu i totonu o le ato, koe tuu atu ai ma le tama o au, ae amo mai e si ou tinā ma matou e omai i le fale. Leitioa le tala a le Tusi Paia, e mamao le mea e aumai ai ana meaai. Aisea? Leaga o le tinā e saili malo. O le tinā na te sailia mea mo lona aiga. O le tinā ua galue i ona lima ma le fiafia, e le mativa o ia i oloa. A fai mai e tala le Tusi Paia e tula'i o ia i le taeao lava ma avatu meaai i lona aiga. Amene. Viia le Atua. Lea foi e alaala mai nisi o tinā o le tatou aiga i lenei taeao, tele ma anoanoa'i mea lelei ua faia e o tatou tinā. Viia le Alii. Ua ou vaai i tinā e usu i uta le maumaga i le taeao, auā se mea, se mea, meaai o le aiga i le, i le, i le aoauli, se meaai o le aiga i le afiafi. Amene. Mea lea e le galo ai ia te au si ou tinā, ou te manatua pea. Amene. Ki'eki'e ma ma le kama o a'u i totonu o le ato ulu. A, faapalene si ou tinā ato ia e lua. Ona amo mai lea i tai ma mao mai le fale. Manatua, e mamao le mea e aumai ai ana meaai. E, man, e manatu i lona aiga. Aleluia. O le tinā e ala usu le taeao i le maumaga. O le tinā e ala usu le taeao ea. E mafuta i le Alii ke loa le isi lea mea e se ou te manatua pea. E i taeao foi e ta te ala mai i taimi o talaititi. A ta faalogologo atu mai faapea ka ika po a tala a, a lou tinā la e fai a faalogologo atu. Faapea mea a le, a lou tinā i le tele o taeao, le Atua, ua na o oe le tali. Le Atua, ua na o oe le toomaga o si ou aiga. Le Atua, ou te le mafaia se mea, ou te le iloa po o fea o i ai le tama o le aiga. A ua na o oe e te, e te faafeiloai se manaoga mo lau fanau. Aleluia. Tulou lava. Le tinā ua galue ai ona lima ma le fiafia. Le tinā ua faatusa i le Tusi Paia o le vaa faatauoa. O le tinā e le mativa o ia i oloa. A o upu ia na ou faalogo ai ou laitiiti, ou te iloa e faapea uma lava nai o tatou tuaa. Ta te ala ifo i le taeao ta faalogo atuga, le Atua, fesoasoani mai. Le iloa po o fea se mea e maua ai se meaai a lau fanau. Ia e faamanuia i o latou lumanai. Le iloa po o le a le umi matou te mafuta ai. Ae te iloa, ese le poto o le Atua, e malamalama le Atua, e atamai le Atua, e na te a? E na te silafia lo tatou taimi lenei, e na te silafia lo tatou ananafi, e na te silafia foi lo tatou lumanai. A lea ua e manuia, a lea ua tatou sapaitali i faamanuiaga a le Atua, e afua mai fea? E afua mai le tinā, e mamao le mea e aumai ai ana meaai. E afua mai le tinā e faatusa o ia o le vaa faatauoa. E afua mai le tinā saili malo na te saili fulufulu mamoe ma lino. Tau sui se mea e laei ai le fanau. Tau sui se mea e faapena ona, ona faaofu ai le fanau, se i tulou. E na te saili se meaai mo le aiga. Aleluia. Fai mai e agalelei o ia, ae le agaleaga o ia i aso uma o lona olaga. O le tinā e fai mai e tulai o ia a o pō lava. Vaivai le tala a le Tusi Paia. O le tinā e tulai e le i malamalama. E tulai o ia a o pō lava ma avatu lea, ma avatu le meaai i lona aiga. Ma le galuega ua tofia i ana auauna. E vaai i le matagofie. O le tinā e na te iloa faatulaga lona aiga. O le tinā e na te iloa a faataoto lona aiga i le tulaga e tatau ona i ai. O oe son e faia le mea lea, o oe si ou afafine, o oe e faia le mea lea. Vaai o le tama matua o lou tofi lea, vaai o le tama lea o lau galuega lea e fai. Viia le Alii. Mai e tulai o ia a o pō lava ma avatu le meaai i lona aiga, ma le galuega ua tofia i ana auauna. Amene. Viia le Alii. O le tinā ua, ua manatunatu o ia i se fanua. Tala lea le Tusi Paia. Amene. Faafetai, faafetai lava i si o tatou aiga le mafuta mai. Salevalasi Fuiava, faafetai le mafuta mai, faamanuia le Atua. Amen. O le tinā e alausu, o le tinā saili malo. Te iloa, o ou tuafafine, faafofoga mai lenei taeao, nai ou tinā, A i ai se isi vaega tatou te poepoe maua i le taimi nei a o soifua mai ni outou tuaa, aemaise lava ni o tatou tinā, vaai tulaga aao o nai o tatou tinā ea, te see ai. Vaai se evae o lou tinā e te see ai, leaga o lea e agai mai manuia o le Atua, ua uma ona faataoto e tinā mo tatou. A o upu ia o tatalo a tatou matua, tatou te faalogo ai o taliga, le Atua. Ua ou le iloa po o fea o le a maua mai ai se fesoasoani. Haleluia. Mai lea o tala a le Tusi Paia, mai o le fua o ona lava lima, ua ia fai ai le tovine. O ka se matautia o lena mea. Ah, fai mai na te fusia lona sulugatiti i le malosi. Viia le Alii, e faamalosi e ia ona lava lima. E le faalagolago i le tamā, e le faalagolago i le fanau. Ae a? E faalagolago i le Atua. Amene. Viia le Alii. E le o se faamanatu matagofie lea mo tatou. Fai mai ua manatunatu o ia i se fanua ona maua ai lea e ia. Leai lava se Samoa e le malamalama i le fanua, o le fanua lea, o le tofi lea o le tagata Samoa. Viia le Alii. Mai o le fua o ona lava lima, ua ia fai ai le a? Ua ia fai ai le tovine. Ua ia fusia lona sulugatiti i le malosi, na te faamalosia ona lava lima. Viia le Alii. O le tinā e tele lona loto i le aiga. O le tinā ua ave atoa lona atoatoa o lona malosi, o mea uma na te mafai ona fai, e mo lona aiga. A la le fai mai tala a le Tusi Paia, a oo i le pō, e le mate lana lamepa. Amene. E le mate. Mai ua tuu atu e ia ona lima, ma ua tago atu ona lima i le a? I le peleke, oka matautia, a. Fai mai ua faamafola lona lima. E le gata ua, ua tuu atu lona lima, o le upu a le Tusi Paia nei, na, na faaaoga mai e le Tusi Paia o le kisuro. Fai mai ua tuu atu e ia lona lima i le kisuro, ma ua tago atu lona lima i le peleke. Fai mai ua faamafola lona lima i le ua tigaina. Amene. Ke iloa, o le tinā e le faapena ona lima u. O le tinā e le faapena ona aiu i se mea. Fai mai ua tuu atu foi lona lima i le ua tigaina, ma faamafola atu lona lima i le ua mativa. Oka, oka soli. Matautia o lenei tinā. Faatusa i le Tusi Paia, o le ava amio lelei, o ai ese ua na maua. Haleluia. O le tinā e malosi le tatalo. O le tinā e mau lona sulugatiti i le malosi. O le tinā e faamalosi e ia ona lava lima, ua ua iloa e ia ua lelei lana tau. Ae vaai le manaia o le upu a le Atua. Fai mai e le mate lana lamepa i le pō. Amene. Aleluia. Tinā iloa faamafola lona aao. O le tinā e alofa i le tagata ua tigaina. O le tinā e alofa i le tagata ua mativa. Amene. Ia le Alii. Faafetai le mafuta mai lenei taeao. Tonu o se toe faamanatu foi lea mo i tatou uma. Amene. O le tinā e toa lona loto. Leaga fai mai le tala a le Tusi Paia, fai mai e le fefe o ia ona o lona aiga. Viia le Alii. O le tinā e na te faaafu lona aiga i le, i le ie afu mona. Ua oka se matautia. Fai mai o le ie vavae ma le ie pauli. O ona ofu ia. Te iloa le ata o le mea lea aumai i mo tatou. Nai ou tinā i lenei taeao, tuafafine, fai mai e le fefe o ia i lona aiga. Ua oofu lona aiga uma lava i ofu mumu. Fai mai ua fai ie afu mona, o le ie vavae ma le ie pauli, o ona ofu ia. Ae alu la i tua i le tusi a Faaaliga, pau lava ia o ofu lea e ofu ai le tagata o lo o i totonu o le faamasinoga a le Atua. Tagata ua fai ma ma le ituaiga o le Atua, lea fai mai ua, ua ofu i le ofu mumu, ua ofu i le ofu vavae, ma le ie pauli, o le tagata lea ua, ua saofagā i le faamasinoga a le Atua. Viia le Alii. Viia le Atua. O le, o le, o le, o le ava amio lelei la lea. Fai mai lea o le tala a le Tusi Paia, fai mai ua iloga lana tane i faitotoa. Oka, oka e. Pe a saofai o ia faatasi ma toeaiina o le nuu. Amene. O le tinā e, e iloa matimati le aiga. O le tinā e iloa poupou le aiga. Viia le Alii. Amene. Mai ua fai e ia le ofulima ma faatau ai, ua avatu foi fusi i le faatauoa. Viia le Alii. Talanoa i le alofa. Talanoa i le malosi. Talanoa i le mamalu. Talanoa i le, i le faamasinoga a le Atua, o le tinā e na te tapena lona aiga. Amene. O le tinā e iloa tautala ma le poto. O le tinā fai mai ua i lona laulau faiva le Tulafono o le alofa. Amene. Aleluia. Leai se mea e faatusaina ai, o le tinā ua silisili lona tau i penina. Haleluia. O le tinā e, e mamao lana vaai. Haleluia. O le tinā e loloto lea, e loloto le faautaga ma le tofa. Fai mai ua vaavaai o ia i amioga a lona aiga, e le ai foi o ia i meaai a le paiē. Praise the Lord. Haleluia. Viia le Alii. So o se tinā saili malo lava. O le tinā e faapena ona fusia o ia i le malosi ma le mamalu. Fai mai e fai mona ofu. Amene. Fai mai a oo la ina vaavaai atu o ia i le lumanai, ona ataata ai lea o ia. Amene. Aisea? Leaga o le tinā e tautala ma le poto. O le tinā ua i lona laulaufaiva le Tulafono o le alofa. Lona uiga e le faatuaoia mea uma lenei tinā. Amene. Viia le Alii. A oo la le taimi e tulai mai ai lana fanau ma faafetai ia te ia, fai mai e oo ai lana tane foi ua, ua vivii ia te ia. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Faatalofa atu Anatogia, malo le soifua manuia. Happy Mother's Day. Ia, American Samoa, viia le Atua. Oh. Tatou vaavaai la i le taimi e tulai mai lana fanau. Fai mai e faafetai ia te ia, e omai le fanau e opogi, e omai fanau e le galo ia te i latou lea, galuega lelei o le taimi, mea uma na faia e tinā mo i latou. Ae oo foi la i le tane, po o le tamā o le aiga, fai mai ua vivii ia te ia. Praise the Lord. E le o le faaviivii, a, e le o le faaviivii. Fai mai o lana tane foi ua vivii ia te ia, lona uiga ua, o le loto faafetai, o le loto faamanū atu i le Atua, ona o le tinā saili malo. Viia le Alii. Mai lea o tala a le Tusi Paia, e toatele fafine e amio lelei latou, a o oe, le tinā lea e silisili lona tau i Penina, ua faasilisili oe ia i latou uma lava. Amen. Atonu e tele ni tinā e aulelei, ae le aulelei amio. Atonu e tele ni tinā e aulelei, ae le mataʻu i le Atua. Viia le Alii. Viia le Atua. Lea la e faamaonia e tala a le Tusi Paia. E toatele fafine amio lelei, a o le tinā ua silisili lona tau i Penina, ua faasilisiliina o ia ia i latou uma. O le tinā e mataʻu iā Ieova. Fai mai lea i le tala a le Tusi Paia, o le aulelei po o le matagofie, o le pepelo lea. Aleluia. O le mea faatauvaa le lalelei, a o le fine ua mataʻu iā Ieova, e viia lava o ia. Amene. E na te toe maua lea, e na te toe maua le fua o ona lima, fai mai o ana galuega foi e viia ai o ia i faitotoa. Praise the Lord. Amene. Hallelujah. O le tatou malu taeao faaleagaga lena i lenei taeao. E molimoli atu ia te oe i lou maota ma lou laoa, ia aua le faamanatuina o le Aso Sa o Tina, o se aso e faapitoa mo tina uma o Samoa, totonu o aiga, totonu o ekalesia, totonu o nuu ma alaalafaga, totonu o kamupani, totonu o faalapotopotoga, malo fai o le faiva tina, malo le le faalogologo tina. Malo le, le mata'u i le Atua, malo le tausi aiga, malo le tausi feagaiga, malo auauna, malo tautua. Lea la e fai mai e a? Amene. E avatu ia te ia le fua o ona lima, fai mai o ana galuega foi e viia ai o ia i faitotoʻu. Lona uiga, so o se mea e te agai ai, so o se mea e auina ai oe e le Atua e a? E viia oe. Amene. Viia le Atua. Le fafine po o le tinā e mataʻu iā Ieova. Amene. Viia le Atua. Ia o le tatou malu taeao faaleagaga lena i lenei aso, alofa mai le Alii, maua foi se isi laolao tatou toe feiloai i le aso a taeao. A o le tatou manai o le manava o galuega, Ia, o lo o tapenaina e le tatou Soatau mo Keriso mai Wellingtone, ia, ae o le tatou ai maino e mamao le ala, ia, e le o toe mamao se taimi ona tatou vaavaai atu foi lea i le tatou polokalame ai maino e mamao le ala. O le afiafi foi a nanei le tatou polokalame o le Lauai a le Tupu, ia aua ne i e misia faamanuiaga a le Atua mo i tatou uma lava. Faafetai tele le mafuta mai si ou tuafafine ia Pou, ia faafetai faletua, ou te alofa tele mo oe ma le aiga, alofa atu foi i le susuga i le aoao ia Ana Togia, tuafafine ia Gemma, faafetai foi i le susuga i le toeaina ia Nick, faafetai le mafuta mai lenei taeao. Faafetai atu foi i le tina ia Salivalasi Fuiava, faafetai, faafetai le auai mai, faafetai le mafuta mai, faamanuia tele le Atua. Tina ia Ropeta, Viia le Alii, ia faapea foi ia le tina ia Galo, ia faapea foi le, le uso auauna, Pulusi Marcelino, faafetai le mafuta mai, ia si ou tina ia Tise, faafetai tele lava, si tuafafine ia Agalelei, viia le Atua, ia ma nisi o le tatou aiga ne i te i ua misi atu i le vaai, ia a o le tatalo ia faamanuia tele le Atua. Galo, ou te alofa tele mo oe ma le aiga, faamanuia foi le Atua i le feagai ai ma lavasiga o lenei aso. Ia o le tatou savali lena o le talalelei i lenei taeao, po o le tatou malu taeao faaleagaga, ia e tomatauina ai pea o le tatou auaunaga i le Alii, ina ia fai tatou ma faamanuiaga, fai tatou ma, ma lamepa e le mata i le pō, fai tatou ma faatusa o le fafine e na te sailia meaai mo lona aiga. Ia, faafetai atu foi i le uso a auauna, le susuga i le alii faiaoga, Auvai Suisala, ia, mafuta mai Brisbane i Australia i lenei taeao. Ia i ai le agalelei o le Atua i tiute ma faiva o lenei aso, faafetai foi le auai mai, faafetai tele si o tatou aiga. Samoa le atunuu pele, i so o se tafa o lenei kelope, o lo o faamanatuina le aso faapitoa o tinā. Happy Mother's Day, faamanuia tele le aso faapitoa o tinā mai ia te au nei, o la outou auauna Pastor Mike, ou te alofa tele mo outou, tatou toe feiloai i le tatou ai maino e mamao le ala, ia e mo le taimi nei, soifua ma ia manuia. Ia fiafia.